8h27. Le ciel bleu rend presque l'hôpital joli. Presque. T'as 17 ans, quasi 17 et demi. Une boule immense dans le cœur. Tu traverses la cour, t'espères croiser personne, que ça dure pas longtemps. Une pilule, puis voilà. La honte, elle passera. T'es comme l'enfant percé que le futur remplira. Mais c'est trop tôt pour ça. Mais c'est trop tôt pour ça. Barbara, vous êtes sûre? On t'explique la vie, autour ça s'agite. Et puis il y a cette phrase qu'on te jette à la gueule. Mais vous n'êtes qu'une pute, c'est ce qui arrive, bah ouais. Vous n'êtes pas protégée et vous serez peut-être stérile. Fallait y penser. Bien sûr que tu y as pensé. Bien sûr que tu y as pensé. 8h50, tu sors de cette pièce effondrée, pleine de culpabilité. C'est beau, non? Pourtant, tu sais pas bien. La confiance à zéro. Tu bois des verres en trop pour te sentir un peu moins. Tu flambes, tu fais la belle, tu fais comme si de rien. Mais au fond, tu te vois comme ils te regardent, eux. Sans valeur, sans avenir, sans douceur, sans plaisir. Et tu crois que le sexe est lié à la violence. Tu crois que l'essentiel, c'est de garder la face. Si tu joues bien, ça passe. Quand on joue bien, tout passe. Tu fuis en avant pour ne pas t'écouter, ne pas te comprendre, même pas te respecter. Tu te coupes les cheveux courts, te tatoues de conneries. Les petites défaites, les fêtes qui dégénèrent. Et les larmes dans l'aube, qu'est-ce que tu peux y faire? Sans le savoir, je m'avançais, j'avançais vers ma chair, chérie. Sans le savoir, tu avanceras, t'avanceras vers cette chair, ma chérie. Maintenant on sait, nous avançons, avançons vers nos chairs, chérie. Avançons vers nos chairs, guéris, avançons vers nos chairs. Merci, mademoiselle.